beling. Aneh-aneh. picarunan ring Masjid Gong, mangda siaga, ring jaba niki, ring Om Swastiastu, Ida Dané sareng sami. Kurang tiang niki, Bling. Wah, dia setiap hari, hari Kemis, kalau kena, ini tak ada kena sakit. Ini program Pak Raster aja. Keren. Ini semua ada bulan mai, paling panjang jadi bena dong. Perasaan orang luar ini. Ini kurang tiang, kurang. Ini apa ceroboh ini? Orang pakai masker. Orang masyarakat jak bandel sini. Yén jempol bakat apa moncong-moncong ini. Bakat jam goyang, kulitum, apa? Parah, parah, ini ukuran bapak ini, parah. Sing idang dia, Pak Bian, Pak Bian itu lah, Pak itu. Ya, orang varian saking India niki. Varian, orang saking India. Halo? Halo? Pak Takir Sing. Masyarakat yang ampun jak parah niki. Iya, Gleson. Asisten Wayan Takur Sing. Asisten Wayan Takur Sing. Pang cening. Aduh, semang. Tangkil di jaba jero Balian Takur Sing. Jaba jero Balian Takur Sing. Lem kéngkén kurengan mamak panjenengan. Wah, ini ané pada beling itu. Ané-ané kebunnya besar. Panjenengan ini beling ini. Oh, artinya ciri gelem ini paling tidak ada. Bang, bang, bang. Oh, satu, satu. Yang besar ini. Oh, sekalian bilang. Oh, sekalian bilang. Ah, sekalian bulan ini gelem. Ini tahu. Ini lampu mereka ini. Dadi nek sekuran panjenengan ini. Oh, dadi. Ini.